Uy, yun. Kala ko nakabitaw guys. Talakitok guys. First catch. Sobrang linaw ng tubig guys. Malakas ka ha? Malakas ka. Guys. First catch. Ayan na guys. Ayan na. Yehey! Unang huli, talakitok. Kita mo mata mo. Ayan na. Cute na cute. Ayan guys, ang huli guys. Ayan na. Good size din na talakitok eh. Ayan guys. Ito guys. Malaking malasugi. Guys. Malaking malasugi. Ayan na. Ayan pa. Dalawang talakitok tsaka isang malasugi. Ayan na. Ayan guys, malasugi. Ano na guys, mas madaingin eh. Ayan. Tsaka ayan guys, may kunting talakitok sa bahay. Sabawan ko ito kasama tong dagdag ko ito kasama tong tahong para malasa.